«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Против. Ҡаршы. Против сторонницы. Яҡлаусыға ҡаршы. Против сторонницы. Яҡлаусыға ҡаршы. МВД по Башкирии проиграла суд против сторонницы Алексея Навального. Алексей Навальныйҙы яҡлаусыға ҡаршы судта Башҡортостан буйынса Эске эштәр министрлығы еңелгән. МВД по Башкирии проиграла суд против сторонницы Алексея Навального. Алексей Навальныйҙы яҡлаусыға ҡаршы судта Башҡортостан буйынса Эске эштәр министрлығы еңелгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».